Awe ta 17 di augustus 2020. Ami ta Gilmar Krebs. Televidente, un feliz anochi y bon bini na nos noticiero estelar. Ta un placer pa tin bo den nos sintonia y nos ta pasa un bes pa e titularnan pa awe nochi. Diputado Nina den Heyer a bishita varios skol awe meinta. Negosiashon ku Hulanda no ta fásil i promé ku fin di e luna aki desishon mester kai na Aruba. Trahadónan di Refineria Isla ke pago di nan redundansia awe. Den haf di Sint Maarten tin bishita di sinku barku krusero. Televidente, di e forma aki nos ta kuminsá ku e promé notisianan di Boneiru. Diputado Nina den Heyer a hasi bishita na diferente skol awe mainta. Nos por a kombersá ku e diputado den fin di siman i awe mainta huntu a pasa na diferente skol. E aña eskolar ku a kaba di terminá ya kaba a terminá na un manera no normal. Lástimamente pa apertura di e aña eskolar nobo atrobe tòg nos ta haña nos ta adaptá e sistema ku tòg esaki tampoko lo no por ta e sistema ku nos tur a kustumbrá kuné, pero ya ta e normal pa e tempu aki ku nos tin ku biba kuné. Lokual ku a pasa ta ku a prepará e skolnan si skolnan di mes sa ku e situashon awor aki ta un situashon ku por kambia any minute. Dus skolnan ta prepará pa esaki. Manera nos a mira siman pasá gezaghebber a partisipá e ordenansa kaminda tòg ta pone e pida di distansia sosial i higiena mas fuerte den dje. Esaki di mes tin efekto riba kon skol ta organisá nan dia. Por ehèmpel e situashon di ora di mayornan bin buska muchanan ku no por bai te den klas, kosnan asina. Pero kada skol a informá nan mayornan, kada skol ta usando medionan tambe di komunikashon pa informá nan mayornan i tambe via di karta. Dus e sistema eskolar òf e manera ku e aña aki e apertura ta bai no ta e sistema ku nos tur lo tabata deseá, pero ta e sistema ku nos tin ku deal kuné. Pero esei no ta kita ku mi lo pasa na e skolnan tambe pa mi mes tambe mira kon esaki ta bayendo. I tambe di mes pa deseá nos maestronan hopi éksito, hopi pasenshi. Ta un sistema, ya, ku ta pidi aun mas di nan, anto mi ta hopi sigur ku nan por handle esaki. I tambe deseando mayornan tambe éksito, hopi pasenshi tambe, anto sigui stimulá nos muchanan. I di mes nos hóbennan, nos muchanan tambe, hopi éksito e aña eskolar aki. Mi tin sigur ku bosan ta logra, basta keda focus riba esei. Anto e ta bai ta un aña eskolar eksitoso. Ta un pregunta, Boneiru no a skohe pa e dos posibilidatnan, homeschooling i i bai skol normal? No, aktualmente esei ta algu ku kada skol ta bezig ta eksperimentando kuné. Tin skol ku ta bai hasi mas tantu digital. Pero esei ta algu ku ta den man di e skolnan mes. Kada skol sí ta prepará pa dado kaso mester bai over atrobe riba e sistema di home digital. Manera ta konosí aña pasá yori a nos a haña yudansa for di Hulanda ku e devicenan, laptop òf tabletnan. Dus eigenlijk skolnan si nos mester yega den un situashon atrobe ku muchanan no por bai skol, ta den klas etc. Skolnan tin nan manera awor aki kon pa deal ku esaki. Promé skol ku diputado a bishita mainta tempran tabata Cristo Bon Wardadó. Muchanan i dosentenan kontentu ku diputado a pasa pa saludá nan i duna nan palabra di motivashon. Na prome lugar mi ke bisa si ku nos tin dos lokalidat e momentonan aki. Nos tin un lokalidat na Nikiboko kaminda grupo unu te ku tres ta ta bini. Anto na Antriol tambe mi tin grupo kuater te ku ocho. Anto esei ta trese tambe ku na kada lokalidat nos ta tin otro reglanan tòg. pero teniendo cuenta cu Covid diesnuebe. Anto mi ke aclara cu mi a comprende tin basta mayor cu no ta contento cu nos medidanan, pero mi ke avisa e mayornan cu e medidanan cu nos a tuma ta medidanan cu nos mester a tuma na proteccion di nan yunan mes, anto cu nos haña ordo di gezag y ordo di nos RK Schoolbestuur pa nos tene mayornan tog afo for di tereno di school pa evita. ku nos ta haña nos ku problema ku Covid. Esei mi ke aklará, anto mi ke pidi mayornan diskulpa pasobra nos komo skol nos tambe ke hopi otro, pasobra nos ke pa mayornan ta mas involví den enseñansa di nan yunan, ke pa nos tambe ta un kambio drástikamente, un kambio ku nos no ta agradesido na dje, pero nos no por hasi otro. Nos mester wak protekshon di nan yunan i protekshon di mi personal tambe. Pasobra si nos, un di nos bira malu, ta problema grandi nos tin. Ke mi esei mi ke aklará na promé promé lugá, pero mi mester bisa ku nos a kuminsá hopi ánimo, ku hopi ánimo, ku hopi positivismo. Nos a dekorá skol, nos a risibí nos muchanan ku hopi amor, ku hopi kariño. Anto esei mi ta kere ta mas importante, ke muchanan ta sinti nan na kas, nan ta sinti nan bon, ku mi personal tambe ta sinti el e safe, ku nos por brinda un mihó enseñansa pa yunan di nos mayornan. Tur mucha ta na skol, pasobra nos tin dos lokalidat ke ben di mes bo no ta haña ku tur mucha ta ta yega pareu, mayornan ta yega pareu, pero muchanan mes tampoko no tin e problema ku nan ta den klas huntu. Ya, ke men tur mucha ta den klas, pero si nos a sòru si pa desinfektá klasnan regularmente, na anterior ku nos tin airco nos a habri e e portanan pa e ventilashon por pasa, nos ta sòru pa keda laba man, keda ke men e parti higiéniko nos a sigui kuné si. Nos pousanan tambe nos tin dos pousa pa nos no haña tur mucha na e mesun momento pafó, nos tin dos pousa e p'esei tambe pa evitá ku tur mucha ta huntu. Oke, bo deseo na tur bo alumnonan bo i tambe forsa na tur bo dosentenan pa ku un aña eskolar no precular. Sí, sigur, sigur. Na prome lugar mi personal mi ke desea nan hopi animo, hopi exito, hopi amor, hopi sabiduria ku guia di Señor pa nos logra logronan grandi e aña escolar aki. Nos mayornan tambe tene hopi pasenshi ku nos, tene kuenta ku nos tambe mester sigui reglanan di covid, ke men tene kuenta ku nos, duna nos koperashon pa nos por sigui brinda mihó enseñansa pa nan yunan. Ante alumnonan tambe mi ta desea nan un aña eskolar fruktífero ku hopi bendishon. Skol Amplio Papa Cornes tambe a risibí bishita di diputado Nina den Heyer. Direktor di e skol ta kontentu di por a mira e alegria den e muchanan ku a bini skol bèk ku yen ánimo. Tambe e ta sumamente kontentu ku e kaya prinsipal di e skol, Kaya Leiden, a keda asfaltá. Nos a habri hopi bon, muchanan a yega entusiasmá skol bèk. Bo por bisa for di mart eigenlijk nos tabatin e orario skol ora ku nos habri bèk despues di covid ku ta tin un grupo ta kaba kuart pa seis diesdos e otro mitar i unu. Pero awor aki tur ta bai kaba pareu bèk, dus esei ya kaba ta un punto hopi positivo pa nos. Ya nos por sigui ku nos lèsnan te na último momento di e dia. Nos muchanan ta muchanan di kuater aña te ku diesdos, diestres aña, dus grupo uno te ku grupo ocho. E entusiasmo tabata grandi? Entusiasmo tabata hopi grandi, nos ya nan a yega ku hopi smak skol, dus awor ku nos a kaba di hasi un rondje den skol wak kon tur kos ta bayendo den e klasnan. Nos tin e crèsh akinan, eseinan soiso tur mayor por drenta trese yunan crèsh, grupo uno e muchanan di kuater aña tambe nos a pone ku e mayornan por drenta. Pa awe nos a pone tambe aserka muchanan di grupo dos ku tres ku nan mayornan por drenta ku nan, bin trese nan na klas pasobra nan ta hopi chikito ainda i ta prome dia di skol. Despues si e ta sigui pa esunnan di krèsh ku grupo uno so ku por sigui drenta. Esei ya ta mas medidanan ku nos tin ainda pa ku e asuntu di covid. Dus nos ta spera ku kosnan drecha pa nos por sigui normal bèk. Mi ta. Ya, nos ta traha duro kinan, nos tur docentenan hunto, dus mi ta desea tur hende un dushi aña escolar, nos alumnonan bon aña escolar y pa na final di aña escolar nos tur mira e frutanan. Oh, juffrouw a menciona algo di e caminda, esaki ta un caminda nobo cu nan a traha, falta algo mas, bo sta hopi proud y contento cu esaki, mirando cu e ta un un toch un desaroyo y toch positivo pa e skol mes. Sigur, sigur, pasobra nos tin kuater aña i mei den e edificio di skol, anto awor ki nos tin e kaya principal ku ta kaya Leiden, ta e kaya pabou di skol, pasobra hopi hende ta kere ku skol su entrada ta e entrada di Noord di Saliña, pero dilanti di skol ta e kaya Leiden ku no tabata asfaltá, dus esei nan a asfalt'é, e promé lag ta ei, falta e di dos lag, pero ya nos por. Pasa riba dje ku nos outonan i nos ta hopi kontentu ku esei pasobra hopi stòf a baha i ya bo tin mas kaminda ku por drenta skol. Dus e bo no ta bai haña e aglomerashon di outo solamente via Nori Saliña. Pues nos ta hopi kontentu. I falta algun kos pa kaba pero ora esei ta nan ta seria un ratu pa kaba nan i despues e ta ei. Director Stichting Openbaar Onderwijs di Colegio Rayo di Solo y Estrella Brillante a keda sorprendi cu e bishita di diputado. Nan ta sumamente contento cu e bishita y tambe e muchanan awe mainta a yega scol cu un alegria. Esaki ta motiva nan como docente di bin tur mainta scol. For di djabièrnè òf djasabra si mi no ta erá, nos a pone riba Facebook ku nos ta respetá instrukshonnan di gezaghebber, kual ta e distansia sosial entre otro, pero tambe reglanan di higiena ku ta konta normal pero ta mas intensivo den e temporada aki. Anto mi tin ku bisa ku mayoria, mayoria mayor a komprondé esaki ora nan a yega skol di mes nan ta bisa ta jammer, nos lo kier a yega klas, nos kier a wak ken ta e mayor di e alumno. Pero nan ta comprende e situacion cu nos ta biba den pasobra nan sa tambe cu e e ta pa nos tur no e no ta e no ta algo cu nos ta haci pa malo pero e ta gewoon pa nos tur cuida otro dus mayoria comprende ta tin un dos cu no ta tin e comprension pero esey no ta importante importante ta cu mayoria a haci'e anto ya nos tambe a keda cu nos reglanan. Promé ku Covid, mi ke probechá pa mi bisa ku úniko kos ku nos no a mantené di e temporada di Covid ta e orarionan di skol. Kiba skol ta kaba mitar di un pa tur mucha. Den e temporada di Covid tabata otro. Esei ta úniko kos ku nos a drai bèk. For de rèst no por subi tereno di skol, nos ta mantené nos na regla di higiena, ora bai tualèt, ora drenta klas, ora sali pousa tin ku laba man, tur eseinan a keda, nos a keda mantené. Kon entusiasmo di e muchanan mes tabata ta? E muchanan tabata hopi kontentu. Foral esnan ku konosé nos kaba, esnan ku tin mas tantu tempu na skol, nan ta yega, nan ta kore. Bo sa e nos ta na skol ku mucha, nan ta kore brasa nan jefrou. Bo por, bo ta purba hou tegen, pero no no ta tur ora por, anto mi ta kere ta tur ora bo ke tampoko, pasobra ya ta meskos ku nan a sinti nos falta, nos tambe a sinti nan falta. E chikitinnan ta tin un par ku. A yora, a yora, pero e mayornan enkurashá nan, anto nan a drenta tòg. Ke men di e muchanan mes tabata entusiasmá, nan ta kontentu. Bo deseo pa e tur bo alumnonan i tambe bo dosentenan pa un aña eskolar tòg bo bisa fuerte, diferente. Tur hende ta siñando kosnan nobo di e sistema nobo ku mundu henter a bai. Bon, na promé lugá ta mi promé deseo ta pa nos kòrda ku nos a kuminsá un aña nobo, e blachi ta blanku, nos tur ta kuminsá di nobo, tur hende ta haña un fair chance, tur mucha ta kuminsá ser ku bon, mayoria mucha ser ku un jefrou nobo ke men di nos ta kuminsá ku duna tur hende e oportunidat di bria, anto mi speransa ta ku. Mi maestronan lo saka lo mehor for di nan alumnonan, anto e alumnonan lo dediká nan mes na saka e mihó for di nan mes. Televidente, esakinan tabata e notisianan di Boneiru. Awor ki nos ta bai pa un break komersial korto, djis nos ta bek ku e notisianan di Aruba.